Tumela ngithobela bese nibulisile bethunana. Yeah, for the sake of not wasting time, ndiyafuna man uba ndiposte ndibuyele kla, you understand, kla rhythm yam. So le ivideo endifuna sithethe ngayo andube ndizintroduce bendizintroducile in the last bendinibulisile in the previous video. So ngoku ndifuna sithethe ngentambo. I'm not sure if I've spoken about it before. Maybe I've mentioned it. I mentioned it as a by the way. You understand? I don't think ndikhe ndathetha ngentambo i-topic enguzimele geqe. Ndifilisha into yoba sikhona isidingo soba ndithethe ngoba ndifumanisa into yoba abantu abaninzi abanalo ulwazi luncinci when it comes to lona umsebenzi into yoba wenziwa ngabantu wenzelwa abantu abatheni, xa kutheni, wenziwa njani. Ufumanisa abantu abaninzi kuthiwa bayenzile intambo but ufumanisa into yoba yenziwe rongo. And ibizwa amagama ngamagama. Umzekelo kuthiwa kahle sisiyaca. Bakhona ke abatolika nzulu ke isiXhosa. Mna ke ndithetha isiXhosa esibasic. So apha sithetha either ngesiyaca okanye ngentambo. Intambo I do have, bendifuna ke, it's just that I didn't think. Ndiyafuna unibonisa le nto intambo uba yinto enjani. Makancinci wena. I wonder ikhona na apha. Otherwise intambo sisiyaca esenziwa ngosinga lwebhokhwe kunye noboya obuxhwithwayo kumsila wenkomo. Mabathane! Oh nansi. Yeka mntanam. Nansi le nto ndiyifunayo. I'm sorry guys. I didn't organize before. Kuba yinto enje. Kuba yinto eme kanje ekumila kunjena le nto ndifuna sithethe ngayo. Nansi. Yebo. Sithi sisiyaca okanye sithi yintambo. Uyayiva? Apha lo msonto, uyabona lo msonto lo, wenziwe ngosinga, usinga olusikwa apha emqolo. Laa nto ngesinye sithi cartilage apha emqolo, emgogodlweni webhokhwe. So yakuba ibhokhwe ixheliwe, xa kuhlahlelwa ngengomso kuba nzima ulikhupha usinga xa ibhokhwe isemanzi. So iyalala ibhokhwe yentambo. Again uboyazi into yoba ingangalaliswa ibhokhwe yakho ibe ngumatyiwa phele kodwa kuthiwe ibhokhwe yentambo uzuyazi uba ikhona ingxaki. Iyalala at least ngengomso olwasinga selomile liyalantuka ke ngoku, liyakwazi ukusikeka lucweleke kuzokwazi ukuthi kufunyanwe usinga lokuphotha. Iyaphothwa le nto kuthiwa kukuphotha suzube kuphothwa olu singa. Lwenziwa ke liyaphothwa ngamachule ngendlela yakhona, you understand. Liyaphothwa lube ngangerhali umzekelo. And then uboya obu sithi bubulunga buxhwithwa enkomeni emiselweyo, not just any cow, inkomo emiselweyo likhaya, imiselwe ukuxhwitha.
for ukuxhwitha xa for iintambo kanje. Inkomo emiselwe ukuxhwitha, mhlawumbi ngenye imini sawuthetha ngenkomo yobulunga. Inkomo emiselwe ukuxhwithwa ke yeyokuxhwitha. Uba yikho kwelakho ikhaya, kuyahanjwa kuyiwe kwisiduko esifanayo, uyocelwa kweso siduko kuxhwithwe, uyayiva. Preferably obu boya kufuneka bulele, you understand. Ngale mini ibhokhwe yakho iwiswa ngayo, noboya kumele uba buxhwithwe, kwenzela uba lo mntu uphothayo ke ngoku xa ephotha usinga oluya, kuzamane ke ngoku ufakelelwa uboya obu bobulunga apha osingeni ngendlela yakhona. Abanye ke ayibinayo intsimbi, you understand. Kuthiwe yamagqirha enentsimbi, kodwa kwamanye amakhaya intambo enkulu ngoku ingeyelo, because ayontambo yegqirha, yintambo yekhaya. Ayibinayo intsimbi kwamanye amakhaya, kwamanye iba nayo, iyafakwa intsimbi emhlophe. Ibhokhwe yakhona yibhokhwe elalayo, kumele uba ilale, ayingomatyiwa aphele, ayiwiswa namhlanje bese ityiwa iphele. Ithi loo nto leyo ayobhokhwe ewa kusasa, yibhokhwe ewa emva kwemini, inomkhonto. Xa inomkhonto ithetha uba iwiswa yintlabi. Inesikhalo, kufuneka ikhalile, xa ingakhali iyayekwa. Inotywala, kufuneka isilelwe, umzekelo imbeleko ayisilelwa. Inotywala kufuneka isilelwe. Inesilawu, inebhekile yesilawu, bethelwa isilawu. Inehlamvu lomnquma, inehlamvu lomnquma, meaning inesithebe, ayiphakelwa zipleyitini, isithebe sayo ngumnquma. Iyathezelwa ke njengeneyiphi na inkomo emva kwemini. Ibhokhwe esetyenziswa ngolo hlobo ke le. Kodwa into ebalulekileyo apha kuyo lusinga olu lukhutshwayo phaa kuyo, ize ishwanywe ngumntu lowo uyenzelwayo. Uyawuthi ke ngoku xa esoyiswa yintsonyama yakhe okanye nomkhono wakhe, bamncedise ke abanayo intambo. Kwa umntu phofu omnxibayo le ntambo kufuneka yena kuqala abe enayo. Awufani uyinxitywe, akumelanga uyinxitywe manditsho ngumntu ongenayo yena intambo. Kuyiloo nto maxesha amanintsi kubalulekile into yoba intlabi ibe nayo intambo enkulu, kwenzela into yoba xa kukho abantu abadinga ukulantuka ukunxitywa intambo angasokoli. Kufuneka afune ngoku umntu onentambo uze azonxiba wena intambo, uyayiva ke ngoku. Yiloo nto ufumana iintlabi ixesha elinintsi benayo intambo, kwenzelwa uba kube lula ukuze ke ngoku akwazi usinxiba thina ke ngoku abazawuyigulela. Intambo iyagulelwa, lisiko eligulelwayo, ayifani nembeleko. Ayenzelwa nje nabani na, ayenzelwa wonke umntu. Khe ndive kwamanye amakhaya kuthiwa awunawukwenzelwa singekamenzeli ubani omdala kuyo. Hayi, ayingobukhulu, uyakwazi uba nayo wena umntakwenu omdala, even ulibhinqa wena. Mna umzekelo apha ekhaya isendimndedwa kwaba ndizalwa nabo onayo. Hayi, ndiyaxoka, umntakwethu omdala oyintlabi unayo, but uzoba nayo emveni kwam. Ndazoba ndiyavakala na? So uyakwazi uba nayo wedwa, uyakwazi uba libhinqa umntu onayo, amadoda la angabi nayo ngoba wayigulelanga. Ithi loo nto leyo akunyanzelekanga uba kulindwe ubani ukuze na ube na, like before kwenzelwe wena, uyayiva. Kuya ngokuthi umntu uyigulele na. Simqwalasela njani umntu oyidingayo intambo edingwa ligazi kuye? One, iyakwazi uba liphupho, umntu aphuphe, mhlawumbi umzekelo ibhokhwe, you understand. Sithi sawulihlalutya ithongo lakhona sifumanise into yoba no man, yintambo le idingwa ligazi lakhe.
uyayiva, singakhange side sibe siya ebugqirheni. Ufumanise abantu abaninzi benzelwe iintambo zemvuma kufa ekubeni umntu into nje yayifuneka kuye yayintambo enkulu. Umntu ufumanise uyathwasiswa kanti wayemele enziwa wenzelwe intambo enkulu azoba rayithi. So iyakwazi ukuza ngethongo, iyakwazi ukuza ithongo lakhona. Umzekelo, omnye uthonga uphunyelwa ngamazinyo, omnye uthonga ibhokhwe ubuqu bayo, uyanderstand, xhomekeke ukuba yenziwani le bhokhwe. Okanye ngelinye ixesha uxelelwe kwalapha ebuthongweni kuthethwe kubekho ilizwe elitshoyo. Omnye iba yimpilo ethe fumanisa into yoba impilo yakhe ayintlanga, kuhanjwe oogqirha khona nto mani ingenziwayo, oogqirha babona into, kanti igazi lakho likhalela intambo leya imbeleko. Omnye ufumanisa uba yintombi wendile emzini, akho nto ingenziwanga, umtshato uburayithi, yonke into yenziwe, kulotyolwe kwagqitywa, kwendiselwana, uyayiva, yenziwa yonke into, kwahlatyiselwana, yenziwa yonke into, but umakoti akafumani mntana emzini. Ze kuthiwe ke ngoku emzini, hayi makakhe agoduke ayokwenzelwa intambo. Uthi wawukwenzelwa le ntambo bonakale ke ngokumisela. Njengam mna lo mntana nimazi kuthiwa nguThamela. uThamela ndizoba naye emveni kokuchithekelwa zisu. Benimithela phantsi mna, unfortunately, but ndathi ndawukwenzelwa intambo. Watsho uThamela yena wangumntana ohlala wathi nca, akwabikho nto uba esekhona kunanamhlanje. So ndizama ukutsho uba lisiko elinjalo, elikumila kunjalo. Ze kuthi kongoku oligqirha, igqirha awukwazi ukuba, njengoba ndisithi kuwe awukwazi, akuthiwa kuya ngamaziko. Isiko lobugqirha kuthiwani, liqalelwa intambo enkulu. Awukwazi ukuba nentambo yemvuma kufa ungenayo intambo yakokwenu. Awukwazi uba nesiyaca semvuma kufa ungenaso isiyaca sakokwenu. Iqala apho ke ngoku. Ithi loo nto leyo igqirha negqirha limele uba linayo intambo enkulu. Bazange wenzelwa intambo enkulu, ikhona ingxaki. Mandiyibeke kuloo ndawo ke ndizosabela imibuzo yenu, uba kukho imibuzo, kodwa bendifuna unityhilela nje ndinivule, because baninzi ababuzayo ngale ntambo, ngalo msebenzi. Abanye bacinga uba isisinyanzelo njalo njalo, kanti ayinyanzelekanga. But ndiyafuna undwebe into yoba uthi wawujonga izinto zakho ufumanisa into yoba kakuhle kakuhle ngelinye ixesha yintambo into edingwa ligazi lakho, hayi ukuthwasa. Ngelinye ixesha kanti apha ekuthwaseni kwakho khange ucetyiswe, ikhaya lakho khange licetyiswe into yoba mawenzelwe intambo. Uthathwe ngonyuswa izigaba ungenantambo. Uyayiva? Ungazenzelwa umzekelo iziphuthumo nantoni nantoni ungenantambo, kodwa uqala apha kwimvuma kufa. Xa uzawuphalazelwa igazi uligqirha, kumele uba igazi lokuqala liphalazayo ligazi lentambo yakho enkulu. Mandiyishiye mani kuloo ndawo, masicamagusheni, otherwise ndizawuza nemibuzo yenu ndiphendule ke apho ndikwazi ukuphendula khona. Bethuna, continue subscribing, sharing, liking the videos. Don't skip the ads, zizo kaloku enindirhuma ngazo bethuna. Camagu.